Right, yn y fideo yma, ni'n mynd I dangos chi sut I creu tudalen gwybodaeth. Nawr, os ni'n symud dros y top fan hyn, chi'n gallu gweld yr e-dot. Os dwi'n clic o'r e-dot, chi'n gallu gweld bod tudalen gwybodaeth mewn fan hyn gyda fi'n barod. Ond, gyda chi, mae'n mynd I fod yn wag. Nawr, gallech chi ysgrifennu yn syth mewn I fan hyn. Ond y trwbl yw, os chi'n ysgrifennu mewn I fan hyn, so does dim modd I wneud siŵr bod popeth yn gywir. So beth ni'n mynd I wneud yw agor fyny prosesu'r geiriau Microsoft Word, ysgrifennu y cyfarwyddiadau, a wedyn ni'n mynd I wneud siŵr bod y iaith yn Gymraeg, ac hefyd I ni'n mynd I cywiro fe yn siŵr bod popeth yn iawn. So mae cywiro yn review a gwirio dogfen. Nawr, amser ni'n hapus gyda fi gyd, chi'n sylweddoli dwi heb newid y ffont, dwi heb golygu fe, dwi heb edrych yn edrych nes, dwi'n jyst yn copio fe. So dwi'n gwasgu Ctrl C, Ctrl C. Mae hwnna'n copio y gwaith I gyd. Wedyn, dwi'n mynd nôl I tudalen wybodaeth, a mae'r tudalen wybodaeth lan fan hyn gyda fi. Ac wedyn, dwi'n gwasgu Ctrl V. Nawr, ar ôl I fi wneud hyn, mae'n bosib I fi newid y ffont ac yn I wneud yn bach yn fwy o seis, gallai newid lliw y ffont, a hyd yn oed gallai newid lliw yr cefndir. A dyna ffordd I chi'n creu tudalen wybodaeth.